Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali bisimilla fanaŋ Kibaaroo Network kaŋ, ali baadiŋ Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Umar Kamara bulu. Umar, ate le be diyaamu kaŋ kirimbasoo muŋ ye a loŋ ko NPP moolu ye wo le wulindi United Democratic Party kamma, a be jaabiroo ke kaŋ. Anduŋ a ye yitandiroo ke NPP diŋolu munnu ye a loŋ wolu le be diyaamu kaŋ, ko i hakiloo daŋo, i be wo le fo kaŋ, ko i la hakiloo la tiɲaa, i be wo le fanaŋ yitandi kaŋ. Ko i ɲaama meŋ, anduŋ fanaŋ i ka kumolu munnu fo i maŋ a loŋ, ate Umar Kamara be diyaamu kaŋ. Umar a ye jaabiroo ke NPP moolu la, munnu ye a loŋ wolu le ka diyaamu. A ye miŋ fo i ye, ali be a moyi la. A la diyaamoo koolaa moo doo muŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ diyaamuta, wo fanaŋ ye miŋ saata, ali be wo fanaŋ bee moyi la le. M be duŋ na wo kibaaroo kono ka ali lamoyi Umar kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo NPP moolu ye, wo koolaa n si naa ŋa jiibeeroo ke a ye a fo ɲaameŋ na, ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ Pa Manneh. Ala baraka baake ali lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, Umar Kamara Forum. Kendeŋo ɲiŋ meŋ ka diyaamu, ɲiŋ maŋ kaanoo faŋo niŋ mentaŋo bondi ɲoo to. Ɲiŋ te feŋ kalama. Kuŋ ka NPP koolu la kalamuta baliyaa meŋ fo. Jali niŋ i si fanaŋ murundi noo jee, bari niŋ i ye a murundi jee, niŋ i ye a moyi i be bondi la jee le, wo be koyiriŋ. Yoo, bari niŋ wo teŋ, ɲiŋ faŋo maŋ a loŋ meŋ mu kaani baa ti aniŋ mentaŋo, a maŋ a loŋ. Haa, taalibe lawo fo ka a fo ko, a fele a too butaŋ kono, maanoo daa be jawuyaariŋ ne. Tooɲaa lemu, taalibe ɲanta wo fo la le, maanoo be jumaa le bulu, tuloo be jumaa le bulu ka kisikisiroo ke, wo maŋ tara local government. Local government meŋ be wo to, niŋ i taata marché to, i ko i ko, m buka siidulaa soto marché kono. N na marché kono jiyo bi jee le. N na marché kono maŋ tara seneyaariŋ. N na marché kono ka tara pacaa pacaariŋ ne. N na kantiŋolu maŋ beteyaa. N na kantiŋolu buka maintenance soto. KMC kono maŋ tara seneyaariŋ. KMC kono be nooriŋ ne. Haa, bari ite moo te ite bilemu la. Ite maŋ kaani baa faŋo niŋ mentaŋ diŋ baa, i maŋ wolu le bondi ɲoo to. So niŋ moolu faŋolu ka ite jaabi faŋ, i ye a loŋ i be i la time le waste la. I ko i ka i faŋo le neenee, i ka i faŋ ne neenee ɲaadii? Niŋ i lafita a loŋ na ko, niŋ i lafita UDP ye maanoo daa diyandi, i ye sukuroo daa diyandi, i ye fariɲoo daa diyandi, i ye tuloo daa diyandi, mennu ka wo diyandi, niŋ i maŋ i bondi ɲoo to, local mansakundaa ye fula le soto. M maŋ a loŋ fo i ye wo loŋ ne baŋ, m maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna n ko i ko i maŋ kaani baa aniŋ mentaŋo i maŋ a bondi ɲoo to. Ɲiŋ mansakundaariŋo la dookuwo be dandiŋ mintoo le. Presidentwo niŋ a la moolu, aniŋ a la cabinet, i la dookuwo mu muŋ ne ti? Trade, wala minister meŋ marata julayaa safaaroo la, wo be mintoo le, wo be Adama Barrow le bulu. Mansakundaa le ka taxoolu jindi tuloolu kaŋ. Na mennu ka order naŋ, niŋ 100 le mu, a ye 25 bondi jee, ɲiŋ kamma ko fantaŋolu si a saŋ noo. Bayiri maanoo meŋ ka naa pooroo to, niŋ a naata pooroo to, yoo, i si taxoo jindi noo pooroo to le, kiliŋ. Sukuroo meŋ ka naa pooroo to, niŋ a futata pooroo to, i si taxoo jindi noo jee le, i maŋ a fo i bi taa saŋ na naŋ. Bari toolewolu kabiriŋ i ye a fo itolu ye, i ko batu Adama ye taa maanoo order naŋ. Wo a tara Adama faŋo maŋ taa maanoo order naŋ de, Chinese le bankoo soo maanoo meŋ na. Adama ye wo le samba naŋ ka naa, instead of ka a dii fuwaaroolu la bankoo kaŋ, i ka a waafi moolu ma. Atolu te feŋ kalama. Atolu te feŋ ne faŋ kalama. So, niŋ atolu ka loo, ali ka a fo ko atolu le be kuwolu bondi la moolu ye ɲoo to. Ko ɲiŋ, atolu be ɲiŋ ŋataŋ kono. Atolu maŋ kaani baa faŋo niŋ mentaŋo le bondi ɲoo. Niŋ i ye kaani baa laa ali bulu, i ye mentaŋo laa ali bulu, ali si kaani baa fayi ali daa kono. Because ali maŋ a loŋ. Atolu maŋ a loŋ politikoo faŋo ka taa ɲaadii, muŋ ne mu ɲaato siŋo ti, muŋ ne mu kooma siŋo ti. Niŋ atolu le ka diyaamu Gambia la politikoo la, atolu si Adama maakoyi noo? Atolu ka kuwolu mennu faŋolu jakasi fo, wolu maŋ ke kiliŋ ti. Taalibe si meŋ ke noo, wo la loo dulaa bi jee le, politikoolu ye paatiniŋolu le soto. Bari atolu maŋ wo loŋ, atolu dunta forumoo kono doroŋ, danko doroŋ koyita le, hani ali la diyaamoolu faŋo, niŋ ali ye a jiibe, ali neŋolu ka loo, ali neŋolu ka ali ɲiŋolu kiŋ. Ali ɲiŋolu ka ali neŋolu kiŋ. Because ali te feŋ kalama. Moo si loo i ka a fo ko, meeyoo ye ko haa, bayiri wo ko tuloolu niŋ maanoolu daama. Wo be lafiriŋ mansakundaa faŋolu la. Wo kumakaŋo ye meŋ firiŋ in politically, wo le mansakundaa faŋo i maŋ ɲaŋ na ka karitewo fayi wolu ye. Wo karite fayi naa la, i kana karitewo faŋo fayi Adama ye. A ye ali la saatewo dookuu ɲaameŋ, a be ali la baluwo dookuu la wo le ɲaama. Ali la balu, bankoo la baluwo be Adama Barrow le bulu. Bankoo la jiyo be Adama Barrow le bulu. I ye a moyi le. A la siloolu, wolu ka i dadaa, ka i maintenance, wo be taalibe le bulu. Bari ka i dadaa, Dulaa sutiŋolu kono, comme n na marséwolu to. N na julayaa safaaroolu be daameŋ, taalibe si jee dedaa noo le. Bari comme ka bo Sila ka taa Sila, bari ate faŋo ka loo le, a ka a fo, a ko ate ye meŋ dedaa fo Sila, fo fenke ɲaadii le, ɲaadii le baŋ. Moo meŋ nene maŋ hani kameto siloo faŋo farafara. I ye wo ke président ti, kameto siloo le, meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ a farafara faŋ. Niŋ a bi taa ka taa ɲaamoo le kono. So, niŋ wo loota, wo keta président ti, wo be muŋ ne fo la? Kame sila kendoo faŋo, a nene maŋ a farafara. Wo faŋo maŋ a loŋ ko siloo faŋo ka dookuu ɲaameŋ. Niŋ a loota dulaa kuu ko ŋa kilomètre nangamu le dookuu, ŋa kilomètre nangamu le dookuu, bankoo ko wo nene maŋ tu, ite nene maŋ taa dulaa, i be bitiriŋ dulaa kiliŋ dammaa. Niŋ ali maŋ ali daa biriŋ moo la, ali be ali noo meŋ be keriŋ. Atelu ye kuu le loŋ. Atelu ye muŋ ne bondi ɲoo to, atelu ye meŋ bondi ɲoo to. Jali kendeŋo ɲiŋ, niŋ i ye audio kiyaa, a fanaŋ ye i lamoyi. A fo a ye ko ate maŋ feŋ ne bondi ɲoo to. Muŋ ne mu central government ti, aniŋ muŋ ne local government ti. Ɲinnu bee la dookuwo be mintoo le. Ɲiŋ doo ka naa le fo a ye loo jaŋ. Ɲiŋ doo fanaŋ ye a taa jaŋ, a ye loo jaŋ naa. Bari a maŋ a loŋ. Ɲiŋ moo siifaalu le be faariŋ moolu la political forumolu kono. I maŋ a loŋ, itelu ye a bina diyaamu kenseŋo dammaa le mu politikoo ti. Aniŋ faŋ haasidiyandi baakataŋo. Meŋ ye a loŋ ko i te a soto noo la i la baluwo kono. Hani niŋ i ye Ala daanaa la, Ala faŋo te a dii la, because niŋ a ye a dii la, a si ke noo i la kunna kuuyaa le bi jee. I ka i daa loo wolu le ka i bee fo la doroŋ. So, atelu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Moo te atelu danku la wo. Taalibe te tuloo daa jindi noo la. A te possible noo la. Tuloo niŋ i naata ka taa waafi daameŋ, taalibe ka jee le dookuu. I te moo loŋ. Niŋ ali lafita wo la, ali central mansakundaa dii ali la, ali ye a juubee. Within i be a fo la 1 year or 2 years, ali ye a juubee. A ka meŋ fo, tuloo daa be diyaa la, jaboo daa be diyaa la, menteŋo daa be diyaa la, sukuroo daa be diyaa la, fariɲoo daa be diyaa la, ŋa ali promise wo la. Hani cash power daa be diyaa la. Hani cash power, a daa be diyaa la. Because ite maŋ a loŋ, wo daa ka diyaa ɲaameŋ. N be a fo la i ye ne, mansakundaa ye fula le soto. Mansakundaa ndiŋo, aniŋ mansakundaa baa. Wo le ye a ko local government, wo le mu mansakundaa ndiŋo ti. Central government, wo le mu Adama Barrow ti. Aniŋ a la ministersolu. Aniŋ a la permanent secretaryolu. Bari i maŋ i bondi ɲoo to. Ministersolu, permanent secretaryolu, aniŋ a la commissionerolu. Ɲinnu le mu. Adama niŋ a la moolu, aniŋ a la cabinet moolu, wolu le mu wo ti. So local government, comme Adama Barrow be ɲaameŋ, taalibe be wo le ɲaama jee to. Wo fanaŋ niŋ a la councilolu. Bari ali maŋ ɲinnu faŋolu bondi ɲoo to. Ko ti, atelu faŋo pour ka ali jaabi faŋo, time waste baa le mu, billahi. Moo meŋ ka a nuŋ fee a bulu baa la. Niŋ ite ko wo jaabi, i ye a miira a buloo futata le. Kadi, because niŋ a ye a nuŋ fee a bulu baa la, a be a buloo, wo bulu baa le cika la, a ye a duŋ. Atelu be feŋ ne kalama atelu. Atelu faŋo maŋ a loŋ meŋ faŋo mu politikoo ti, atelu maŋ a loŋ politikoo ka loo ɲaameŋ. Atelu ka tu moolu faa la diyaamu kenseŋolu le la. Kuma kuntaŋo doroŋ. I ka a loŋ ne foloo politikoo la pointsolu be mintoo le. Moo wo moo la hakkoo be mintoo le. Ali taa, ali ko, ali buusi moolu daa la jaŋ, ali taa politikoo karaŋ. Ali ye a loŋ ko moo wo moo la hakkoo mu mintoo le ti. Adama niŋ taalibe le be kaaɲandiŋ. Adama niŋ Rocky Malick Lowe le be kaaɲandiŋ Gambia kaŋ. Wo le faŋo fisaata de faŋ, because wo ye a bayi Banjul. Ɲiŋ faŋo te maloo ti. Ka Adama bayi ɲiŋ sumuyaa baa ka taŋ bee kono. Gambia saayiŋ moolu be kandi siifaa meŋ kono, ɲiŋ samaa ɲaatiliŋo. Ka a bayi wo to ka taa samba fo Janat. Jaara daŋo to de ka a londi wo to. A ye a ɲaa feete ka a ye bo jaŋ, i maŋ bo jaŋ, i maŋ ke jaŋ kati. Ko ɲiŋ niŋ kuyaa le faŋo be keriŋ, ali maŋ maloo, ali maŋ ali daa biti. Atelu si kuma fo noo Gambia noo le koteŋ, atelu. Yaa, ka maloo, ali bee ɲandi dii le tek, ali sabali sala. Because Adama be tooroo tooroo kono atelu lemu. Ali maŋ moolu ke niŋ fonkoolu ti, niŋ a maŋ ke niŋ si bayilaalu ti. N ko ali la fo kiyaŋ député wo le m maŋ a loŋ. Wo ye ɲiŋ beroo laa ka taa musoo buŋ a kuŋo to. Niŋ si kenkeŋ naa, niŋ i taata i ye, niŋ si kenkeŋ naa i taata wo, i ko wo ye moolu kenkeŋ. Wo naata ninsolu kenkeŋ na dokoo meŋ na, ate moolu buŋ na wo dokoo la. Atelu buka moo haalamaa le faŋo ke patiyo ɲaa to. Sidi, ali ye bankoo karitewo bee suuɲaa, kantaa ali ye a dii wo la, jumaa le be karitewo faa la Sidi? La wallahi. Niŋ i ye wo faŋo je looriŋ, i ka a fo kilondiŋo. I ye a la nataaloo faŋo je, i ka a fo kilondiŋo. Bakary fanaŋ, ko atelu faŋolu ɲiŋ moo fuuriŋolu faŋo te keriŋ. Atelu la fuuriyaa faŋo moolu ka a loŋ wo le. Adama ye moo ke minisita ti. Atelu la patiyo be fanuuriŋ ɲaameŋ. N ka wo le fo ali ye, n ko ali ko atelu te suloo firiŋ noo, atelu te baa firiŋ noo la, ali taa yora. Niŋ i ye baa niŋ juloo firiŋ, i ye a duŋ a bulu, a be kana la. Because Adama faŋo ye wo loŋ. Adama ye minisitaayaa palaasoo dii moo la. A ye wo muru kotenke, a ye wo minisitaayaa palaasoo, a ye wo buusi wo la, a ye wo cika naŋ kotenke ka naa, ka a be wo ke la atolu ye meeyoo ti. Atolu be siiraariŋ, ali daakaloolu be siyaariŋ moolu kunna, ko i ka a fo m maŋ a loŋ m be muŋ ne fo la. Daakaloo be siyaariŋ moolu kunna, bari hame te atolu la. Niŋ wo nteŋ Adama Barrow ye moo cika, a ye a ke minisita muumoo ti de. Karte fewo si a ye wo cika naŋ wo minisitayaa la, wo leŋ ko atolu la NPP patiyo bee, a bee mu diyaamu la kenseŋo ti, londi te ali bulu, feŋ te ali bulu, because a ye a loŋ, ate maŋ be ke la president waatoo meŋ na, hani a la school leaving certificate o faŋo, i ko i taata photocopy. Niŋ a balanta, ŋa Bamba ɲininkaa, Bamba le a fo a la hope te, nte maŋ a fo. I ko i ye a forge le. Haa, fo crap le m maŋ a loŋ. I ko i ye a forge le. Puru Adama si qualify noo, puru ka ke noo president candidate. Bari atolu maŋ kuwolu faŋolu bondi ɲoo to. Niŋ ali maŋ moolu dahandi, ali be a loŋ na meŋ be ke la. Adama Barrow is nothing, nothing to nothing. Atolu faŋolu nothing to nothing to nothing. So ali be meŋ ke la, ali a loŋ, mansakundaa la, i la talaadaalu mu mintoo le ti. Taalibe ɲolu si muŋ ne dookuu noo? Taalibe maŋ ke ko saayiŋ a be palaasoo meŋ ɲini kaŋ, palaasoo meŋ to saayiŋ a ka wo le ɲini de. Taalibe ka Adama Barrow la palaasoo saayiŋ a ka wo le fo ko, atolu meŋ faŋo ka karitewo fayi, a la wo ye wo le mean. But you don't know because you are a coolie. You don't know nothing. A la miiroo ka wo le samba naŋ. A la kumakaŋo ka wo le samba naŋ. Ate la palaasoo saayiŋ wo te, because a ye wo dookuu la, moolu ye wo je. Bari a la moolu, haasidoolu ko haa, ko be fula wo to doroŋ ne la. Moo si taa Kanifing Municipal Council. I ka a fo ko Taalibe maŋ tara dookuu la wo to, Taalibe be fula wo to dammaa la. A be fula wo to la, jii jumaa le be wolu bono? Ali a fo. So, ntolu ɲanta meŋ ke la, ali buka wo ke, atolu maŋ kuwo le faŋolu bondi ɲoo to. Atolu si moo maakoyi noo? Billahi, billahi, kodi, atolu la boolu faŋolu. UDP, Taalibe ka kuma Adama la palaasoo la saa, ali kana karitewo faŋ fayi Adama ye. Because ali la jaboolu fele daa kuyaata, ali la tuloolu fele daa kuyaata, ali la menteŋolu fele daa kuyaata, ali la sukuroolu fele daa kuyaata, ali la baluwo faŋo le koleyaata. Adama le be looriŋ Gambia la baluwo kunna. Taalibe te wo ti. Taalibe be ɲiiɲandiroo le bundaa daa to, aniŋ ka repair. I maŋ ɲiŋ ne bondi ɲoo to. Niŋ i ye a miira faŋ i buka a bula de noo. Niŋ ɲiŋ moo siifaalu le ko ka diyaamu moo la politiki, Adama be muŋ ne soto la Gambia kono, niŋ i maŋ tara semberiŋ suuɲaaroo la? Suuɲaaroo koolaa Gambia kono. Adama be karte le soto la. A be a soto la miŋ? A ye a loŋ atolu maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ, bari Adama Barrow ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ. Adama ye a loŋ ne. I ye a loŋ i ye a nene le, i ka a ye ko haa, dangay jël chairman si Banjul, dangay jël chairman KMC, ak, astafurlah, mayoral Banjul, mayoral KMC, haa, Brikama taa fanaŋ i be wo taa la le. I ye a promise wo la. Atolu maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ, atolu meŋ ɲiŋ joobundiŋolu be ɲiŋ fenkoo kono, a fele a too bataŋ kono, ɲiŋ forumoo kono, ali be wuuri la fante ko, ka a fo ko mennu ye a loŋ ko i ɲaa lamaata. Bari sirifo meŋ UDP ye a sindi jee, wolu ye a loŋ ne ko njalayiri loota a bala le. I maŋ a je, moo maŋ a fo a ye ko haa, i siŋolu nakindi ɲoo la ŋa kasankewo taa ŋa i baadee. Ate maŋ bo jee. Sirifo wo ye a loŋ. Mennu ye a sindi jee, i be a wutu la ko ɲamoo. Fo maŋ na depiteolu bee taa ali bulu. Depite jelu le ŋa meŋ tu ali bulu? Kombo bee kono ŋa na depiteolu meŋ bi jee. Niŋ 10 ne mu ŋa sewo bee taa tu. Na kansuloo, na fenkoolu fanaŋ, kansuloolu fanaŋ, ko ɲiŋ tambila ŋa kansuloo meŋ faŋo soto m maŋ a meŋ. N ko, biŋ ko nte lafita ali ɲininkaa la. Niŋ atolu ye Banjul, bari Banjul le faŋo fisaata domandiŋ, because ŋa a miira i ye naani soto wo to fo luulu ba m maŋ a loŋ. Niŋ atolu ye KMC, atolu ko ali ye meeyoo le soto wo to saayiŋ. Atolu la wo meeyoo niŋ jumaa le, kansulu jumaa le be dookuwo ke la? Wallahi billahi. Atolu faŋo te, ko atolu maŋ kendeyaa, wallahi billahi. Atolu la miiroo to, niŋ a tara misaali fee, atolu ko ali ye moo kaɲandi KMC, wo Brikama Area Council. Wo niŋ jumaa le be dookuwo ke la jee? Barrow ye kansulu jelu le soto KMC kono? Kansulu fula. Kansulu 16. Kansulu 16. Ɲiŋ ye wo le soto. Fo 17, I think. 17 fo 16. Fuloo ɲiŋ meŋ labanta jee, atolu ye wo le taa la. Kansulu fula. Ke meeyoo. I ko meeyoo bulu, kansulu fula le be a bulu. A la kansulu kono. Kansulu fula. Ate le ye a loŋ Gambiyanolu wolu ka jiyo miŋ wolu la fo. Walla KMC-nkoolu wolu ka jiyo miŋ wolu la. Mennu ye kansulu fula dii ali la. Wolu le be mewo dii la ali la. Kansulu fula. Moo si a fo bii, Barrow ɲanta minister fula damma pet. Wo minister toolu bee, wolu le ke oppositionolu ti. Barrow bi taa le. Bari ali maŋ wo loŋ, atelu fee, atelu danko doroŋ ko, ali ye moo soto meŋ be tara hee doroŋ. Niŋ ali pareeta politikoo la doroŋ, wo ka kodoo bii, bankoo kodoo bii doroŋ. Instead of ka a samba bulubaa la, no, ka a samba maraa la. Ɲiŋ ne mu ali ti. Ntolu be n na patiyo, n be a enjoy la le, n be a celebrate la. Niŋ a kuyaata le, ali ye ali faŋ faa daki. N be a celebrate la le, n be a domo la, a diyaata n ɲe, n be a siti la, a diyaata n ɲe. Banjul feŋ wo feŋ meŋ daa ɲiiɲaata, ntolu le be a taa la. KMC feŋ wo feŋ meŋ daa ɲiiɲaata, ntolu le be a taa la. Niŋ n pareeta fanaŋ, n be taama la siloo kaŋ ne, ŋa a daa ka kombu la sila kaŋ, mana siloo kaŋ. I ye a loŋ taama ɲaa siifaa bee le ka diyaa wo la, n be wo le ke la le. Niŋ a kuyaata, ali be ali faŋ ne faa la daki, wo le findi Gambia. Ate taa Gambia banta. Waatoo meŋ diyaata n ɲe, n be n na celebrationo ke la, bari hani fanko n be n na celebrationo ke la, ŋa ŋuda bankoo kaŋ. Niŋ a kuyaata le, ali ye ali faŋ faa daki. Ali faŋolu le ye a deserve. Atolu ɲanta a soto la le. Atolu si a fo moolu ye ko haa, a fo ko haa, UDP-nkoolu ye maanoo daata le. UDP-nkoolu le be maanoo daata la. Fo UDP-nkoolu le be central government. Wolu lafita Adama Barrow la mansakundaa faŋo, i kana kartoo fayi wolu ye carte final a correct. Wo ne ka wo fo. Wo te kuma la ali moo. Ali maŋ moolu dahandi, ali be a loŋ na. Ɲolu be bankoo muta, i ye bankoo nakari, ali ye a ka, i maŋ a je bii m be baa kono. I ko moolu mennu ye, n ko ɲinnu faŋolu, nte wo baa la ɲiŋ mu moolu le ɲiŋ ti, i ko mennu faŋolu ka ɲiŋ baluwo kuwolu koleyandi, wolu bee mu UDP-nkoo le ti, n ko laa ilaaha illallah, saayiŋ i pareeta le wo. Ali tooleeyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ ali ye wo keloo wulindi. Hani Barrow faŋ ali be a bondi. Hani Barrow faŋ ali be a bondi. Barrow faŋ mu UDP-nkoo le ti. Ko be kalamuta baliyaa de hadimoo de greediness, wo le ye a taa doroŋ. Bari UDP-nkoo le. Hey, UDP, a be moolu sondomoo le kono. UDP, a be moolu sondomoo le kono. A maŋ ke hasidiyaa dammaa ti de. UDP be moolu sondomoo le kono. So, ali ali faŋ dahandi, ali ye taa, saayiŋ n ka politikoo banta le, UDP, ali naa ali ye UDP maakoyi, ali naa ali ye moolu maakoyi, ali ye fenkoo dende. No, ite maŋ kuwolu bondi ɲoo to. Local government ka dammintoo le, a la dookuwo mu muŋ ne ti, a ka muŋ ne ke noo, ite faŋo maŋ wo loŋ. Ko i moolu le be moolu batandi kaŋ. Moo meŋ faŋo maŋ a bulubaa niŋ a maraa bondi ɲoo to. Niŋ wo loota, ka kuwolu le tandi moolu la, ka kuwolu le fo moolu ye. N ko Barrow de mistake ko niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti. I ye Barrow fenkinde maa samba ne, naata i ye wo sindi, i ye wo duŋ fenkinde la, fenkinde samba. Ali bee ka jelo kolo ko. Ali be moolu taa, ali be ali do be ke. Ntolu be a enjoy la, bari ali lafita KMC taa la le pour ka bankoo la ressource muta ka a bee kasaara. Barrow institutionolu muta ka kodoo bee suuɲaa, ali ye kodoolu muta bankoo kodoo kara kiliŋ be daa wo daa. Port Authority ka kodoo suuɲaa jee. Fo Social Security le baŋ ka kodoo taa jee. Fo GRA le baŋ ka kodoo be suuɲaa la bankoo dulaa bee to doroŋ. Ali lafita wo le ke la KMC la. Ali lafita wo le ke la Banjul la. Ali lafita wo le ke la Brikama la, m be wuleŋ ka ate ke la fere. Niŋ ŋa ali siŋ je, m be ali lipa la, billahi fo ŋa ali sika ali tuloo la. Niŋ ŋa ali je jee, m be ali lipa la fo ali kuliyaata ɲaa wo ɲaa, m be ali sika la ali tuloo la. Barakante no, dala amra Gambia no, te feŋ kalama ali bal na, Ala kana tala ital dookuwo la. Ali niŋ baara baake, tooɲaa kesoo banta baŋ, m be ali bee kontoŋ na. Yoo, n ka wo Keebaa Kulubaloo la diyaamoo le moyi, jahannama diŋo, diŋ kuruŋo, barakantaŋ takiriŋo. Meŋ ye a loŋ ko, i ko ntolu moo barakantaŋo, ntolu le be ɲoŋ forumoo kono jaŋ. Ntolu wo kay, alhamdulillah, bii, ntolu be a kata kaŋ ne, m be a kata kaŋ n faŋo ye, m be a kata kaŋ n na dimbaayaalu ye. Bari ite be salaa la noo la. Ntolu ka taa n taroo le koosa. N ka n na dimbaayaalu balundi, ntolu buka taa salaa daanoo la de. Bari ite Sirimbo je, ite be salaa daanoo la Gambia. I be muŋ dookuu la? Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa ye position jumaa le dii i la, niŋ a maŋ ke salaa daanoo niŋ faniyaa foo ti? Aniŋ ka wandi alifaalu neŋ, aniŋ ka wandi alifaalu neŋ. Ite be wo doroŋ ne la. I kutu tee bali dimmaa, i be tubaabuduu jaŋ, i maŋ kutoo tee noo, i la musu noŋo ye one way ticketoo kuntu a ye a dii i la, i barakantammaa, i jondimmaa, i be Adama Barrow ye tama kosoo la aniŋ kontiŋ kosoo la. Ite ka naa do i loo jaŋ bii, ite ka a fo moolu ye ko UDP-nkoolu, ato, UDP-nkoolu le be tooɲaa kesoo banta baa, dindiŋ Kulubaloo. Ite ɲoŋ Keebaa horomantaŋ, Keebaa Kulubali diŋo le be keeriŋ, ite Sirimbo jaŋ. Ɲiŋ Keebaa Kulubaloo le be tooɲaa kesoo banta baa, aniŋ dindiŋ Kulubaloo, ite baa ye kuluu le, ite baa maŋ kuluu, ite faa maŋ kuluu. I maŋ a je wo le tinna ite ye Kulubali doolu loŋ. Kulubaloo le ka Kulubaloo loŋ. Ite le baa maŋ kuluu, i faa maŋ kuluu. Wo le tinna ite ye Kulubaloo loŋ, mennu ye a loŋ ko i be tooɲaa kesoo banta baa. I ko si i baa maŋ i kuluu, i faa maŋ i kuluu. Ite mu bulaŋ kenkeŋo diŋo le ti. I maŋ a je wo le tinna i fintita, tooɲaa kesoo, ɲiŋ keebaalu meŋ bee be jaŋ, i be i neŋ kaŋ. Mennu ye a loŋ ko, wolu le fisiyaata ite baa ti, wolu le fisiyaata ite faa ti. Wolu le la wuluwo seneyaata ite koomoo faŋo ti. Ite siiriŋ bo jaŋ. Ite buka malu, ite mu malubali diŋo le ti. Ite si loo, ite ka forumoo bee neŋ. Moolu la alifaalu be forumoolu meŋ kono, ite ka wo forumoo taa, i ka wo bee neŋ. Haa? Ite le mu jumaa ti? Ite sadaa daanilaa diŋo, ite maŋ tara feŋ na Gambia, fo niŋ a maŋ ke sadaa daani ti, dookuu te i bulu jee, mecce te i bulu jee. I ye a bee be ɲiŋ wuliyaa fo halakiriŋolu la, puru i be ɲiŋ kodi halakiriŋo meŋ dii la i la, i ka a bula i kosoo kono. Ite be tubaabuduu jaŋ ne, sanji jelu ite maŋ muru buŋo faŋo loo noo i faŋ ye Gambia. I halakirimmaa, ŋa a meŋ NPP la wo pukusoo, NPP le naata i ye a tee, i ye bulokoo kosi i ye a dii i la, i ko i ye buŋo loo. Ite barikantaŋdimmaa, dontuŋ i be faa la i la wo pukusu halakiriŋo le kono. Ite siiriŋ bo jaŋ. Niŋ ite ka naa finti jee, ite ka UDP nkoolu neŋ, i ka a fo ko haa, tooɲaa kesoo banta baa, a bee mu UDP nkoolu. Wo ɲoŋ faniyaa dinkoo le be keeriŋ. Ite buka NPP nkoolu diyaamu kaŋ moyi tooɲaa kesoo banta baa. I buka other political party diŋolu moyi diyaamu la tooɲaa kesoo banta baa. I malubali dimmaa, i ka finti i ka moolu la alifaalu neŋ. Aniŋ tooɲaa kesoo, ntolu niŋ n na alifaalu le be jaŋ. Alifaalu be jaŋ ne mennu ye a loŋ ko wolu siyaata ntolu ti le, i si ke noo ntolu baaɲolu ti, i si ke noo ntolu faaɲolu ti. I be ɲiŋ forumoo kono. Bari i ye a loŋ niŋ i maŋ a tu i baa ye suwo kono, i maŋ a tu i faa ye suwo kono, siiriŋ bo jaŋ. Ite te moo joo la. Because ite ye a tandi moolu la le ko ite maŋ a tu i baa ye suwo kono, i maŋ a tu i faa ye suwo kono. Aduŋ i mu moo malubali diŋo le ti, wo le tinna i ka finti i ka wandi alifaalu neŋ. Niŋ i ye wandi alifaalu neŋ, moolu be i joo la le de. Because ite maŋ joloŋ santa. Aniŋ Adama Barrow le, niŋ a ye moolu neŋ, moolu be i joo la. Sako ite barikantaŋ diŋ, halakiriŋ, takiriŋ, barikantaŋ, jusuntaŋ, hamenteŋ. Ite ka naa jee, ite ko ite ka moolu le neŋ jaŋ. Ite ka moolu neŋ jaŋ puru muŋ? Fo tooɲaa kesoo banta baa ye noo, i ye ite le dundi jee. I maŋ ite la nomba dundi jaŋ bii. Wo luŋo niŋ i piriŋ paraŋ jaŋ ne i borota i taata. I ko moolu ka kali i la nomba dundi ɲiŋ forumoo kono. Bari i la nomba mina, n be a saaji la le, nte le be a dundi la bii. I ye a loŋ Ablaye Cissé le ka a dundi. Bii nte le be a dundi la. Haa, i kuulonbali dimmaa, moolu ye a fo i ye, i maŋ kuuloŋ ɲaameŋ, moolu ye a fo i ye. Ite barakantaŋ, hamenteŋ. Wo le tinna Suusaana ye one way ticket o dii i la, a ye i kutu daa feɲekaloo toromondoŋ, a ye i deport, a ye i murundi Gambia. Ite moo barakantaŋ, hakkilintaŋ, falidiŋ. I ka finti i ka moolu neŋ. I be tama kasoo la ɲiŋ Adama Barrow la, kuma te jee ite maŋ meŋ fo Adama Barrow ye. Bii Adama Barrow le keta ite ye foroo ti. Ite keta Adama Barrow ye joŋo ti, i be sadaa daanoo la Adama Barrow nooma. I barakantaŋdimmaa. Ite be sadaa daanoo la NPP kono. Haa, niŋ i fintita i ye UDP nkoolu neŋ, i ye ntolu la alifaalu maa, wo ka itolu baa taroolu kontaani le. I be a je la i ye i kumandi, i ye sadaa kodoo dii sika i ye a dii i la. I ko i ka taa baluu wo sadaa kodoo la. Wo sadaa kodoo niŋ i maŋ i hakiloo tu, wo be labaŋ na ke la i ye kuuraŋo le to puku, i si i butu kesoo ye kuntu. Because i ye kodoo soto baa taroo le kono, a maŋ ke kodi seneŋo ti, i ka baluu wo le la. Ka moolu la alifaalu neŋ, ite ka baluu wo kodoo le la. Ite siiriŋ bo jaŋ. Jondimmaa. Ite kuma te jee ite maŋ meŋ fo Adama Barrow ye. Ali mu joŋolu le ti, moolu ka meŋ fo, wo le ka kuyaa ali ye, ka a fo ali mu joŋolu ti, ali mu joŋolu ti, ali mu jombuti kesoolu le ti. I niŋ Momodou Sabally wolu bee, ali bee mu jombuti kesoolu le ti. Ali be jooyaa meŋ ne la NPP, ali continue wo la jee. Ali ye moolu jooyi. Ite jondimmaa, ite barakantammaa, hakkilintaŋ, falidiŋ. Ite be tubaabuduu jee, ite maŋ kutu tee noo i faŋ ye. Fo i ye feɲekaloo toromondo, i ye i murundi Gambia, i be siiriŋ kutudaa kono jee. Konkoo dunta i la buŋ kono, jaakaloo dunta i la buŋ kono, fuwaariyaa lookuta i ma jee. I jondimmaa, ite ko mennu mu joŋo ti bii, i taata ke wolu le i la joŋo ti. Ite ɲoŋ jombuti kese diŋo le be keeriŋ. Haa, ka finti jaŋ ka moolu neŋ. Ali ka moolu neŋ, ɲiŋ moolu ye i joo, ali baa taroolu ka finti ka a fo ko UDP nkoolu le ka nendiroo ke. A ye a tara atolu faŋolu le ka moolu neŋ. Haa? Atolu le ka moolu neŋ. Niŋ ali ye moolu neŋ, ɲiŋ moolu ye i joo. Because Gambia diŋo ka suloo sele tolo jee, a buka a jiitoo je. Ɲiŋ moolu ye i joo, ali si a fo ko haa, UDP nkoolu fele be nendiroo la. A ye a tara ite le moolu bee neŋ jaŋ. Ite baa taroo, ite be wo jombuti kesoo meŋ nooma Adama Barrow, ŋa a meŋ atolu ka Adama Barrow maŋ ke foroo ti, joŋo le mu a ti. Ali ko Adama Barrow ye moolu la karte fayoo suuɲaa le. Adama Barrow mu suŋo le ti. Bari bii ite le taata kafu wo suŋolu ma, i sumbutu kese dimmaa, i niŋ wo suŋolu be dookuwo la. I barakantaŋdimmaa, wo suŋolu le faŋo barakata ite ti. Because wolu ka meŋ suuɲaa, i ka wo le dii ite la. Ite buloo buka futa noo wo suuɲaari feŋo ma noo. Bari niŋ i fintita i ye moolu neŋ doroŋ, i ye moolu la alifaalu neŋ to, wolu ka itolu baa taroolu kontaani ne. I si a je i ye i kumandi, i ye sadaa daani kodoo dii i la. I ye taa baluu wo sadaa daani kodoo la. Ite fanaŋ ko i be baluu ɲiŋ maa le kono, i be baluu sunkandiŋ baa le kono Gambia, ite siiriŋ bo jaŋ. I be baluwo le kono, meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Billahi, I be baluu wo le kono meŋ ye a loŋ ko a maloo aniŋ a miiroo warata baake. Ite be baluu siifaa meŋ kono, baluu halakiriŋ baa i be wo le kono Gambia. Ayi, ka ite le bula nendiroo la ka finti ka moolu ataa, ka moolu neŋ, ka moolu la alifaalu neŋ. I ye kodi sunkandiŋo sika, i ye a dii ite la. Wo kodoo te i wati la. A bula i kono kono, i ye a jiibee fo i labaŋo, i ye naa i labaŋo jiibee wo bankoo kaŋ. Baa tara. Yoo, n baadiŋolu, m beelu ye a moyi Umar Kamara ye kumoo muŋ fo. A la hakili waroo, a la hakilimaayaa, a la kumoolu la kuuta, a la kumoolu kendeyaata. Umar mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a la diyaamoo, waati wo waati a diyaamuta. Bankoo diŋolu si i lamoyi noo a la. Parce que a ka miŋ fo bankoo la ɲaatotaa, a ka miŋ fo bankoo diŋolu la kayiroo, a ka miŋ fo fanaŋ bankoo diŋolu la ɲaatotaa, a be wo le saata kaŋ waati wo waati, aniŋ bankoo la ɲaatotaa. Ka a tentu wo la, ka a jayi, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ka participate, ka diyaamu bankoo la kuwo la. M be bee kiliŋ kiliŋ tentu la, m be i jayi la. Ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.